Faʻatereraʻa, ʻohipa tumu teie a Tuhaʻa Pae mā, ʻa riro ai ei teʻoteʻoraʻa nō teie nei nūnaʻa. Hoa here mā, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa heheu, taime faʻahaʻamanaʻoraʻa, haʻapiʻiraʻa atoʻa ia tātou i te mau ʻohipa i tupu nei i roto i tō tātou nei fenua i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, nā roto ia te tahi mau hōhoʻa i tāvirihia e te mau pāpaʻi veʻa i terā ra tau. Nō tā tātou nei faʻanahoraʻa heheu mātāmua, tei niʻa ia te taupiti a Tuhaʻa Pae mā, i tupu nei i te matahiti 1989 ra i Rurutu, ʻo tei ʻāmui e maha fenua, Rimatara, Raʻivavae, Tupuaʻi e Rurutu. Taime faufaʻa roa nō rātou pāʻatoʻa, nō te faʻaʻiteʻite mai ia tō rātou oraraʻa i mua i te mau rātere, te mau manihini. Hōʻē manihini tā tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa heheu, ʻo Hinano Riveta, te purotu o taua nei taupiti i taua matahiti, e fārerei rā tātou iāna i muri mai, te mau hōhoʻa e tātararaʻa i faʻahiti nei mai i terā ra ʻāvaʻe Tītema, e ʻAhiti Rōmataroa. E faʻanahoraʻa nō te mau mahana tātaʻitahi o tō tātou nei oraraʻa i roto i tō tātou atoʻa mau motu. Maoti rā te fenua, te tumu o tō tātou nei ora, i tupu ai te mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Te fenua nō te faʻahoturaʻa, te fenua nō te paturaʻa, te fenua, te vauvau hōʻē roa e te pāpū. E rave rahi uʻi taʻata tei maʻiri, e ʻua vaiiho mai i te fenua ei faufaʻa mātāmua nā tātou, e nā te mau uʻi taʻata atoʻa e nā muri mai. Te parau o Rurutu e te mau peu a te mau nūnaʻa o te Tuhaʻa Pae, e parau atoʻa ia nō te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Inaha e nūnaʻa nō te moana, e nūnaʻa rātere mai te tahi fenua i te tahi. I teie mahana nei rā tē hoʻi mai nei i te ʻāiʻa, e ʻua taʻitaʻi atoʻa mai i te huaʻai o tei fānauhia i te ara. Te mea hoʻi ē, e parau tapu nā rātou i roto i tā rātou mau peu, ʻua faʻanaho pāpū tō te fenua i tā rātou fāriʻiraʻa i te mau tamariʻi, e te mau manihini atoʻa mā te hiʻo ʻore i te ʻiri, te huru, e te tiʻaturiraʻa atoʻa. Tē haere mai ra ʻōna i ʻōʻu ra, tē haere mai ra ʻōna i te metua ra, tē haere mai ra ʻōna i tōna ʻutuāfare ra, tē haere mai ra ʻōna i tōna fētiʻi ra. Nō reira mātou i fāriʻi tahi pāʻatoʻa ia rātou. Tō roto i fédération, tō rāpae fédération, ʻua tāhoʻo ia rāua e pūtoʻa ra, nō te unauna e nō te roʻo o te fenua. E ʻōroʻa hoʻi ʻo tei ʻōpuahia nō te faʻaʻiteʻiteraʻa i te vāhi hōʻē nō te taime mātāmua i te Tuhaʻa Pae, te mau peu, e te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te mau nūnaʻa e ora nei i niʻa i nā motu e pae atoʻa ra. ʻAita rā hoʻi ʻo Rapa i tae mai, ʻo Raʻivavae rā tei tiʻahia mai te tahi pupu uʻi ʻāpī, e mea iti roa atoʻa tō te pūai. ʻA tiʻa noa atu ra inaha nā Rimata ra i hōroʻa mai te tahi unaunaraʻa taʻa ʻē nō teie nei taurua e iritihia nei i niʻa i teie nei mahora i Teonemaʻe. 100 tiʻahapa ʻa taʻata arataʻihia e tō rātou tāvana ʻo Hoatu a te Matahotoʻa Tāne. E nō te faʻarahi atu ā i te unauna o te ʻōroʻa, ʻaita te nūnaʻa taʻata rurutu nō Tahiti atu i hiʻo mata noa. Nā roto atu i te pupu tamariʻi ʻEpenetera i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Rata Tiʻatono, te tiaʻiraʻa hoʻi a te peretiteni Maruraʻi, e te ʻorometua Ralph Teinaʻore. Te pupu Tamatea Mamapora, e te tahi atu ā pupu nō Punaʻauia. E i roto i tōna huru e tāna peu, ʻua fāriʻi mai tō te nūnaʻa o Rurutu, nā roto iho ā i te huru nō te mau ʻahu faʻaau i mātauhia e rātou. Tē parau atu nei mātou ē, manava, maeva, e ʻia ora i tō tātou fārereiraʻa i niʻa i te fenua Rurutu nei, ʻo tei parau-atoʻa-hia i mūtaʻa ra, ʻo Eteroa. Tei tae manihini atoʻa i teie nei ʻōroʻa, te tāvana ʻoire o Nukuhiva, te mero ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo Edwin Bahuatini Tāne, ʻo tē hinaʻaro ʻia manuia maitaʻi teie nei taurua, teie ʻōroʻa rahi, nā roto i teie taoʻa tā tātou i ʻite aʻe nei, te mau heteri. Tē tomo nei tātou i teie taime i roto i te ʻiteraʻa i te mau peu tumu nō te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te taʻata Rurutu. E parauhia ra teie nei vāhi ʻo Paparaʻi. I ʻō nei te mau ʻaito o te mau tere faʻaʻati a Rurutu i te mau tau atoʻa i maʻiri e tae mai ai teie nei, e faito ai tō rātou pūai e te paʻari i niʻa iho i te piri a Rive Tāne. Taua piri ra, ʻo teie ia ʻōfaʻi ʻo ʻUruʻuru Raupeʻa te iʻoa, ʻo tei paraihia i te monoʻi. I mūtaʻa ra, e ʻōfaʻi ʻōrapa maitaʻi teie. Parari rā hoʻi te tahi tuhaʻa iti tōna. 150 kiro tōna vai maitaʻiraʻa ra. ʻUa taʻa atu ia e 30 kiro. E maoti teie mau peu i tāpeʻahia mai e tae mai ai teie mahana i ʻōhie ai te faʻatiʻaraʻa i te parau nō te huru o te mau nūnaʻa o te anotau tahito. E hiʻo ia tātou, e maraʻa nei teie ʻōfaʻi i teie mau ʻaito nō teie nei tere. I roto i te faʻatiʻaraʻa nō te parau o teie nei ʻōfaʻi, mai te mea ra e mana tei vai nei i roto iāna, i te tau o taua taʻata ra ʻo Rive Tāne. Tōna raveraʻa, ʻia paraihia iho ā ia i te monoʻi e tiʻa i taua piri. Ā, terā te tahi huru e nehenehe e tupu mai. Parari te piri pou. ʻUa ʻite aʻe nei tātou, e ʻere iho ā i te mea ʻōhie. E peu, e tuhaʻa atoʻa iho ā ia tā te vahine i ʻō nei. E vahine rātere atu teie, ʻo tei hinaʻaro ra i te tāmata atoʻa i te amo i teie ʻōfaʻi a te mau vahine o Rurutu. Teie rā, ʻia ʻite tō tātou mau uʻi ʻāpī i te tahi taime e nehenehe rātou e roʻohia i te tahi fifi mai te peu, e tē vai ra te tāuʻa ʻore ra i roto ia rātou. Nō teie ia vāhi ʻo Paparaʻi te tahi nō te mau haʻuti a te pupu tamariʻi manureva. nui. E ʻua tae mai mātou i mua iā ʻoe i teie taime avatea. Te tumu tere mau nō ʻUruraupiʻa ia. ʻIa ʻai tōna tuiro, e vai nei ia i te tumu o tō tāua ʻaia. Nō reira e Rive, i roto i te terā o te mau tāvana, ʻua tāʻati mai tā Pōrīnetia, te mau manihini atoʻa. Terā ia i mua iā ʻoe. ʻIa ora na e Rive. ʻIa ora na ʻoe, Fānau Tāne. ʻO tē riro i roto i te rītere nā niʻa i te tuʻa o te ʻenua. E ʻua tae mai nei ʻoe nō e tiʻa tāua i parau iā Uaʻuta, terā i te paepae. E vai ra nō tiʻa ʻoe i parau iā ʻUruraupiʻa. ʻIa ʻite mai ʻoe te tere o te mau tāvana. Te tere e tae mai nei, ʻo te amu tiʻa ʻoe iā ʻOraimana. ʻAita tōna tere i manuia. ʻIa maraʻa, ʻua manuia tōna tere. ʻIa ʻite atoʻa ʻoe te parau nō tiʻa nei ʻoe iā ʻUruraupiʻa. E parau ia nei te manu. I reira ʻōna ia ʻoia ai. Nō reira e tiʻa nei tere tō te mau tāvana. Māuruuru roa i teie nei māmā nō te fenua e nāna mai, ʻo tei ʻāfaʻi mai i ʻō nei e faʻaʻite i tōna ʻite hāmani tapa i roto i teie nei taurua tō te Tuhaʻa Pae. E parau te taʻata rurutu e parure, ʻoia ia te tapa o tā tātou e parau ra. E vai noa ra iho ā te ʻite i roto i te mau vahine paʻari, ʻo tā te mau uʻi nō muri mai i rave mai, maoti hoʻi ʻo te mau faʻanahoraʻa mai teie e tupu nei. ʻĀreʻa i te mau vahine Nuʻuhiva ra, tei roto noa iho ā ia i teie nei ʻohipa, i te faʻanahoraʻa o tō rātou oraraʻa nō teie atoʻa tau. Teie rā, ʻua ʻite te mau manihini i tae roa i teie nei ʻōroʻa i ʻō nei rātou e ʻite ai i te huru o te mau vahine Tuhaʻa Pae i niʻa iho i teie nei tuhaʻa ʻohipa, te niraraʻa tīfaifai e te mau haʻune rau atoʻa. Tōrimatara e tā rātou mau hei pūpū. ʻUa ʻite ʻē ana tātou i te mau taoʻa haʻune a te mau tāʻatiraʻa rimaʻī o Rurutu i te tahi faʻanahoraʻa i maʻiri aʻe nei. ʻĀreʻa i te taupoʻo nīʻau iho ā rā, nā te mau vahine tupuaʻi ia te reira tuhaʻa, e te faʻateniteni rau ʻaiū mā i te ʻohipa a te mau māmā. E ʻohipa tumu mai mūtaʻa mai ā. ʻUa rave pāpū mai te mau vahine rimatara i te faʻanahoraʻa o teie nei tere nō rātou i roto i teie taurua. E ʻahu faʻaau tō rātou nō te mau ʻohipa rarahi, mai teie nei tataʻuraʻa nō te pae o te mau raraʻaraʻa rau. Peʻue, taupoʻo, ʻete, tē vai atu ra. ʻOia atoʻa iho ā ia i te pae o te mau vahine Rurutu, nō nā tāʻatiraʻa rimaʻī e hitu e vai ra. I tōʻu manaʻo i roto i te ʻohipa tāʻu i ʻite. ʻA tahi roa vau ʻa ʻite ai, i teie huru ʻohipa, i te ravehia hoʻi, i te feiā i mātau i te rave i teie ʻohipa. Tā tātou e ʻite nei i Tahiti, mau pēʻue riʻi naʻinaʻi riʻi paha, ʻaore rā mau mea riʻi māriʻi riʻi, ʻoia hoʻi mau mea riʻi naʻinaʻi. Piti mahana nō teie tataʻuraʻa. I te mahana mātāmua, pēʻue ïa. 2 mētera te roa, 2 mētera te ʻaʻano, mau pēʻue menemene ʻoia hoʻi pōtaʻataʻa, e 2 mētera atoʻa ïa te ʻaʻano. E toru vahine i te pupu nō teie nā pēʻue mātāmua e piti nei. Te pēʻue pōtaʻataʻa, menemene ïa, 1 mētera e te ʻāfa te ʻaʻano, e piti vahine. Pēʻue ovale, ʻoia hoʻi ʻōrapa, 2 mētera te ʻaʻano, e piti vahine. E vai atoʻa ra te tārava huʻa, e pēʻue ā teie, 2 mētera e te ʻāfa te roa, 60 tenetimetera te ʻaʻano, e piti atoʻa vahine. Tē vai ra te mau pūʻohu mōhina, e te tataʻuraʻa o te hāpaina atoʻa. Te piti o te mahana, tataʻuraʻa ïa nō te pae o te tāupoʻo pana piti, tāupoʻo pana toru, tāupoʻo pana hōʻē. Tē vai atoʻa ra te pūtē moni, te ʻete tāviri, te ʻete mātete, e tē vai atu ra o te mau ʻohipa i ravehia. I te pae o te mau vahine o te pūaʻi, noa atu ā ïa tō rātou iti, ʻua faʻaō atoʻa i roto i teie nei tataʻuraʻa i te mea, e tē rave pāpū atoʻa ra hoʻi i teie nei tereraʻa i ō rātou, i te pae hoʻi ra nō te raraʻa tāupoʻo nīʻau. E ʻo te riro ʻoiʻoi hoʻi i te taʻata i te mahana iho ā i iritihia ai teie nei taurua nō Rurutu. Māuruuru hoʻi tō mātou. I roto i te tere tō mātou te, e ono māmā. Faʻaineine mātou i tā mātou 4000 nō te 20 000 nō te ʻohipa terā tītauraʻa. E ʻo tā mai mātou i ʻō nei, ʻaita i anihia mai, ʻo toe mai faʻahou ai tā mātou moni. Māuruuru roa mātou e mea pau tā mātou mau tahi ā, tātiri mai. Piti mahana nō te neheneheraʻa i te mau manihini ʻia ʻite i te faʻanahoraʻa nō te mau raraʻaraʻa rau a te mau vahine Tuhaʻa Pae. ʻUa faʻaō-atoʻa-hia iho ā ïa te tahi atu huru raraʻaraʻa mai te mau ʻōʻini, rau atoʻa e vai ra, pāua, tae noa atu i te ʻete rama. E ʻoia atoʻa i te tuhaʻa nō te mau hei o tei ʻitehia i roto i te mau taime fāriʻiraʻa, hei porohiti ʻarapoʻa, te hei porohiti upoʻo atoʻa. Teie māʻa tā ʻoe e ʻamu ra, e Ruri, tē ʻamu noa nei ā tātou i Rimatara i teie māʻa. Ā, tē ʻamu noa, māʻa tumu e te nō Rimatara. Tē ʻamu te māʻa ʻāpī, ʻamu atoʻa rātou? E ʻamu. ʻAmu pauroa. Tamariʻi ʻamu atoʻa. ʻIa ʻite mai ʻoutou e te peu nō te oraraʻa o te taʻata i Rurutu, hōʻē ā ïa huru i tā tō Rimatara, i te mea ʻo Rurutu e ʻo Rimatara, e nau fenua motu roto ʻore teie. Tei tua mai hoʻi ïa te vāhi hōʻē roa nō tā rātou tautairaʻa, e ʻere hoʻi i te mea ʻōhie i te mau taime atoʻa. Nō reira nei, mai mūtaʻa mai te ʻamuraʻa a te taʻata i teie mau māʻa o te tai, e tae roa atu atoʻa i te rimu e vai atoʻa ra i niʻa iho i te aʻau. ʻAita hoʻi tātou i faʻaroʻo aʻe nei i te tahi parau nō te taearoraʻa a te taʻata i teie mau māʻa i teie pae. Terā e ʻere atoʻa i te mea ʻamu noa mā te ʻite ʻore i tōna mau raveraʻa, i te mea hoʻi, e ʻere hōʻē huru rori. Mai teie tā tātou e hiʻo nei, ʻo te vāhi ʻuoʻuo noa o te rori, ʻo tē ʻamuhia, e tē vai ra iho ā rā tōna iʻoa i roto i te mau vahine Rimatara. E mau manaʻo nei te rori, te rori, mea paʻari te rori, terā mea marū terā. Teie māʻa, māʻa tumu ïa nō te fenua nei, fenua Rurutu, fenua Rimatara. Te haʻamiti o te māʻa i teie pae, teie ïa ʻo te taiʻoro, te rahiraʻa o te taime. E taiʻoro rā hoʻi ʻia iho ā i tōna raveraʻa mau, ʻoia hoʻi te ororaʻa o te haʻari ʻōmoto i niʻa i teie nei ʻōfaʻi toʻa tei taraihia. E mau ānei rā hoʻi teie nei huru raveraʻa i roto i teie tau tere viriviri, nā roto hoʻi i te mau rāveʻa uvira e vai nei? ʻAita e vāhi pāpū ʻāreʻa rā, tae mai ai teie mahana nei, terā tōna raveraʻa. Mais c'est lui qui m'a appris. taʻa ra, e marae te vāhi moʻa. I reira e haʻapaʻohia ai te mau ʻōroʻa rarahi nō te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te māʻohi. E tau faʻatereraʻa ariʻi, hōʻē parau, ʻua auraro te nūnaʻa tāʻatoʻa. Nō te ariʻi te mana, ʻoia te fatu i te mau mea atoʻa. I teie nei rā, nā roto i teie nei tiʻaturiraʻa ʻāpī nā te māʻohi, ʻua taui atoʻa ia te faʻanahoraʻa, ʻua taui te peu. Vai noa ai rā te tiʻaturiraʻa o te māʻohi, ʻaita rā e haʻavīraʻa ariʻi faʻahou tō niʻa iāna, e faʻaoti noa raʻa rā nā tōna iho ʻāʻau. Nō te ʻoaʻoa hoʻi i roto i tōna ʻāʻau, i ʻahu mai ai i te ʻahu nehenehe, i hīmene ai hoʻi i te hīmene e ʻārue ra i te Atua o tāna e tiʻaturi ra. Te tahi nō te mau peu i Rurutu nei, ʻo te tere faʻaʻati. Mai tā tātou i mātau ʻia tae i te ʻōroʻa o te matahiti ʻāpī, tē tupu atoʻa ra te reira faʻanahoraʻa, e riro nā te mau vāhi atoʻa o te ao māʻohi nei. I Rurutu nei rā, e tupu te reira faʻanahoraʻa nō te tere i te turu nō Tenuara. Pauroa te mau matahiti atoʻa. Mai mūtaʻa iho e tae roa mai i teie mahana. ʻUa vai ʻo Rurutu i roto i tāna parau, e tāna peu, i tōna ʻīrava, mai mūtaʻa iho ra e tae roa mai i teie nei. I mua aʻe nei, e puaʻahorofenua noa ia te fauraʻo. Teie rā, e ʻohipa faʻanaho pāpū maitaʻihia i te pae tīvira, i te pae faʻaroʻo atoʻa. Mai te peu i teie nei mahana, te tahi noa tau hora, ʻua ʻati ʻo Rurutu ʻia faʻaʻatihia nā niʻa iho i te pereʻoʻo, ʻāreʻa i mua aʻe nei, ʻeita iho ā ia i te mea vitiviti, nā niʻa iho i te puaʻahorofenua. I te mea atoʻa, ʻaita e mau purūmu maitataʻi mai tō teie tau. Teie rā, mai te peu mea nā mua raʻa atu te tere, ʻua tae ʻē ana ia te faʻaararaʻa i nā tuhaʻa ʻoire nō ʻAuti e nō Avera. E tiʻa mai ia te mau mana tīvira e faʻaroʻo nō te fāriʻiraʻa. E ʻia maitaʻi tō tātou tere i teie mahana i Rurutu nei. ʻIa au atoʻa i te peu, i roto i teie taime, e faʻaauhia ai te pūai o te mau ʻaito nō te tere, e tō te tuhaʻa nāna e fāriʻi mai. E ʻere i te tahi ʻohipa ʻaita tōna e auraʻa pāpū. Te mea, ʻua faʻaau te māʻohi i ʻō nei, te teiaha o te ʻōfaʻi i te teiharaʻa atoʻa nō te utaʻa a te nūnaʻa. Nā te ʻōfaʻi i tāpeʻa ātea roa mai i te parau nō te ʻāʻamu o te taʻata i te ao nei. Nā teie ia ʻōfaʻi tiʻi e faʻaʻite atu i tō te mau uʻi e nā muri mai, e peu tumu mau teie nā te taʻata Rurutu. Teie te ʻaito i haru i te tere mātāmua nō te amoraʻa ʻōfaʻi o te tauʻa Rurutu, ʻo Pita Rono Tāne, 108 kiro te teiaha. Roino Teiti de Rurutu, 85 kilos. 13 rātou rahiraʻa tāne i faʻaō i roto i te tataʻuraʻa. 12 nō Rurutu, hōʻē nō Rimatara, ʻo Hatitio Fred. Te matahiti, mai te 20 e tae atu i te 50. ʻAita e faʻaauraʻa tō teie nei huru tataʻuraʻa i te mau tataʻuraʻa e ʻitehia nei. Mai tā te feiā moʻa ʻo tei faʻaineine noa ia rātou fātata i te mau mahana atoʻa o te hepetoma. Teie, nā te ʻohipa noa e ravehia ra, e te māʻa e ʻamuhia ra e rātou i te mau mahana atoʻa, e hōroʻa i te pūai i roto i tō rātou tino. ʻA hiʻo na tātou i teie taʻata, Tavita Atepare, 53 matahiti. Te ʻaito teie i tāpeʻa mai e rave rahi matahiti i teie tiʻaraʻa. E taro noa te māʻa, e ʻere i te ʻumara pūtete. 120 kiro te ʻōfaʻi, tē amohia ra e ana. E piti ʻōfaʻi tē amo, te piti ra o te ʻōfaʻi tei mua atu ia, 157 kiro. 12 secondes, 82 centièmes. 12 secondes. 82 centièmes. I tō ʻoe vairaʻa ra, i tō ʻoe taureʻareʻaraʻa ra, e ʻa tō matahiti e ʻare e te faito. 11. 11 matahiti. E ʻa te ʻōfaʻi teie ʻaroa i maraʻa iā ʻoe. Terā nō tā ʻōfaʻi maraʻa, terā o te marama. Tā ʻōfaʻi ʻōfaʻi, tā mātou ʻōfaʻi ʻōfaʻi e amo noa nei terā pāpara. Terā ʻōfaʻi o te marama, ʻua amo nei ʻoe e toru taime. ʻAmu nuʻu e pō nā ʻō, tuʻu i raro, ʻamu ʻaʻo, tuʻu i raro, ʻamu ʻaʻo. ʻUa faʻanaho te tōmite nō teie nei tataʻuraʻa i te vitiviti e te huru faʻanehenehe atoʻa a te ʻaito amo. I roto rā i te peu tumu a Rurutu, ʻo te taʻata e maraʻa iāna te ʻōfaʻi ʻo Moeraʻi, ʻo Paʻoroʻoro te iʻoa, 130 kiro, Toaʻuti, Miʻiʻura te iʻoa, 150 kiro, Toavera, Tapuata te iʻoa, 145 kiro, i roto i te hōʻē noa tere, te reira te ʻaito. E teie taua taʻata pūai ra, ʻo Tavita Timo Tane, te ʻaito ia i teie mahana i Rurutu. Oui, on applaudit bien fort. Tavita Timo, premier essai, 157 kilos. Essai entrepris. Pōpō mea rave i tō ʻoe mataʻu. Parau atu ʻoe ia ʻoe ia. Te vāhi pūai o te taʻata i te ʻohipa, te ʻāvae, te rima, te tua, te... Turi, taua. Tae noa atu ā, ʻaita noa tauturu. Te ʻōfaʻi, te taoʻa paʻari mātāmua roa i vai i roto i te rima o te māʻohi. E faufaʻa rahi tōna, mai tō te mahana i roto i te feruriraʻa o te māʻohi i te mātāmua. I haʻamau atoʻa ai ʻoia i roto iāna te hōhoʻa nō tāna haʻamoriraʻa i tahito. Nā te tauatoʻaraʻa i faʻaʻite iāna i te tahi atu ā faufaʻa rahi o te ʻōfaʻi. Te paturaʻa i tōna oraraʻa, tōna fare, ʻeiaha ʻia farara faufaʻa ʻore noa i mua i te mata. E umu puʻa teie, mea ʻāpapa te mau tumu rāʻau, marō iho ā ia, te haʻari i niʻa roa nō te tāpeʻaraʻa i tōna ʻama, i te mea e vai ʻoia hōʻē hepetoma, ʻoia hoʻi e tae roa atu i te taime e tahe ai teie mau ʻōfaʻi. Teie rā, ʻia ʻite atoʻa te taʻata e rave ra e aha te ʻōfaʻi e tano nō te puʻa. Te vai ra iʻoa o te puʻa terā. E taʻa maitaʻi ia kātou o terā. E ʻūʻū. Terā parau ia mātou, terā ia mātou, parau ia mātou terā nō te tuʻu pui, tuʻu pui pui ia, tuʻu nuʻu. Terā parau nō te ʻana taioro, terā. E taratara ʻōna, i tōna e ʻama. I tōna e ʻama i te aua. Nō te haʻamātaʻitaʻi i te mau manihini, ʻaita i tīaʻi-roa-hia te taime e topa roa ai, inaha, tei te toru noa teie nō te mahana o te ʻamaraʻa o teie nei umu puʻa. ʻIa ʻite rā tā tātou mau tamariʻi ē terā te tīmā, e te pini ʻuoʻuo atoʻa tō tātou mau hui tupuna, nō te faʻatiʻaraʻa i tā rātou mau fare pure ānei, e tō rātou atoʻa mau nohoraʻa i te mātāmua roa. E tē vai nei ā hoʻi vetahi e tae roa mai i teie tau. ʻUa hāmanihia, e ʻua nanaʻohia teie mau taoʻa ʻia au i te tahi mau hōhoʻa tahito nō te mau ʻohipa nanaʻo o te Tuhaʻa Pae. Nō roto mai teie mau taoʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nanaʻo nō Tahiti nei e vai ra i Māmoʻa. ʻAe, manaʻo nehenehe nō te mea, mātou ʻaita mātou i hāmani mai nō te matahiti, nō te mea ʻaita tā mātou e rāveʻa, mau ihaʻa nō te hāmaniraʻa i te mau tauihaʻa. E manaʻo nei rā vau nō te mau matahiti i mua, nehenehe mātou e hāmani mai te mau ʻohipa maitaʻi e te huru. Te huru o te taureʻareʻa i te ʻohipa, te ʻanaʻanatae ra? ʻAe, manaʻo nei au mea pūai roa te mau tamariʻi, hōʻē atu ra te mau tamariʻi ʻāpī. Nō te mea, e au rātou i te mea, nō rave vave mai te mea. E te vai pepe, ʻaita paʻi rātou i haʻapiʻi e tō rātou mau metua, tā rātou mau peu tumu. Rimatara. Là, c'est Rurutu. Comment j'ai dit tout à l'heure, ça, c'est Tubuaï. Tubuaï. Et puis, ça, c'est aussi Raivavae. Merci. Pour me reposer quand j'aurai le temps. Voilà. Merci. Et ça, c'est à remettre à monsieur Le Pincet. Je ne manquerai pas. Te tautai, e ʻohipa tumu i roto i te oraraʻa māʻohi. Terā hapuʻaraʻa ʻōfaʻi, nō te faʻahororaʻa ia i te matau i roto i te hohonu. Terā te matau, nāna iho nā te taʻata ravaʻai i hāmani mai tei rave-noa-hia ana iho ā mai mūtaʻa mai. E tautai teie nō te mau iʻa o te hohonu, mai te ʻana, parauhia i Rimatara e manā, e te ʻuravena. E marara te iʻa e ravehia nō te ʻainu. ʻO te faʻaʻōhie i tāna hīraʻa i te taime e ʻamu ai te iʻa, e tāpūpūhia ia te mau marara ʻainu mai tā tātou i ʻite aʻenei. E niuniu iho ā ia te tāʻamu iāna i niʻa i te rāʻau matau. ʻŌpia rava atu ā teie nō Rimatara, Mai tā ʻoe i faʻaʻite atu nei te tuhaʻa mātāmua i maʻiri aʻe nei, te peu nō te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa i Rimatara, 10 mai tō Rurutu. E piti huru raveraʻa nō te faʻahororaʻa i te mata i raro. Te mea tāʻamu i te taura e teie. Te mea faʻahiahia i teie, ʻia tae i te taime e ʻite ai te taʻata tautai, ʻua tae i te hohonuraʻa e tano, e tūtū ʻoia nō te faʻaruʻeraʻa i te ʻōfaʻi. Te hohonu e rāʻauhia nō teie huru tautai, e ravehia ra i te taime pō, te ārea nō te 14 ʻumi, ʻoia hoʻi, piri noa i te 200 mētera. Te ʻura venea, e iʻa monamona teie, te arahuru fifi nō te hī o tāna e faʻatupu mai. ʻĀreʻa teie ʻo te ʻana ia, nō te feiā i mātau, tōna tunuraʻa hau aʻe, te ʻeuraʻa ʻaore rā te tunu pūʻohu. Te taioro e te taro iho ā ia te tāpiri. E iʻa rarahi te ʻura venea, teie, rāʻauhia 55 kiro teiaha. Te tua manuhiri Liliana, 17 matahiti, purotu nō Raʻiātea. E maha tamāhine i faʻaō i roto i te tataʻuraʻa nō te purotu o te taʻupiti i te tauʻa a Rurutu. Tereopa Melanie nō Rimatara, 12 matahiti, Tavita Germaine nō Rurutu, 24 matahiti. E ʻo Riveta Hinano nō Rurutu, 17 matahiti. Teie ʻo Hinano. I tau-atoʻa-hia i teie mau purotu, ʻia faʻanaho mai te tahi ʻohipa nō te oraraʻa o te mau mahana tātaʻitahi i ō rātou iho. Nō te tāne o te taʻupiti e maha atoʻa taureʻareʻa i tataʻu. Teie ʻo Tupeʻa Baia nō Raʻiātea. Tā tātou ia e mātaʻitaʻi ra, ʻo Maui Anuʻa atoʻa nō Rurutu. E teie ʻo Roʻoʻino Taiti nō Rurutu. Tē faʻaʻite mai ra ʻoia i te huru nō te taureʻareʻa itoito o Rurutu. Tōna piripou motumotu, nō te raveraʻa i te tōroʻa a tanu māʻa e te tanu rā. ʻUa tae i te hora, ʻamuʻamu māʻa māʻa iti. ʻIa tano anaʻe atoʻa te taime taʻotoʻotoraʻa, ʻua taʻoto. ʻEiaha rā ʻia roaroa te taime taʻotoraʻa i te taime ʻohipa ra. E teie ʻo Tereopa Amai nō Rimatara. Tē faʻaʻite mai ra ʻoia e nehenehe atoʻa i Rimatara e haere e tāraʻi mahana. Pareo iho ā ia, te tāupoʻo, te rātio cassette naʻinaʻi, ʻōmono roa te haʻaparare reo i roto i te tariʻa. Te tītiʻa mata ʻereʻere o Rotoroa. Maoro noa te māʻa peuti, nō te faʻarataraʻa mai i te mau pōtiʻi. ʻUa ʻite rā ʻo Amai, te mea e ora ai te vahine i te ʻutuāfare ʻo te rima itoito ia. ʻIa iho ā paʻi i te hīmene a Auri Hiro Tāne, tō rima te pū ora e hīmenehia mai e Bobby. ʻO Hinano te purotu nō te taʻupiti. ʻO Germaine te purotu nō Rurutu. I te pae o te tāne, ʻo Amai te tāne nō te taʻupiti. E ʻo Taiti, te tāne ia nō Rurutu. E mau faʻahiahia, e mau rē faʻahiahia, tē noaʻa ia rātou. E mau rē atoʻa rā, tā te taʻatoʻaraʻa o te mau taureʻareʻa i tataʻu. Te mea faʻahiahia, ʻia noaʻa atoʻa i tō tātou mau uʻi ʻāpī ʻeiaha rātou ʻia haʻamā, nō te faʻaʻiteraʻa mai i te mau peu maitataʻi, nō te huru o te taureʻareʻa. Mai te peu ē ʻo teie te huru ʻautī e tano tōna māʻa ʻia ʻeu, ʻua tano paha ia te paʻari o teie mau tumu. Teie rā, mea rahi paʻi te huru ʻautī, tē parau ra rātou e ʻautī rau ʻueʻue te tano. Terā ʻua ahu te umu ʻai, ʻoia hoʻi te ahi māʻa, tē tuʻuhia ra te tāmaru i te ahu ʻia ʻore ʻia paʻapaʻa. E tumu maiʻa nā mua roa, e te ʻāretu i muri iho. ʻIa oti anaʻe te māʻa tī i te tuʻuhia i roto i te ahi māʻa i reira e tāpoʻihia ai i te rau meiʻa. E nā muri mai ai te ʻāretu, e nā niʻa hia mai ai te tāpoʻi i te one. Mea faufaʻa rā, ʻia rahi te one nō te tāpeʻa maitaʻi i te ahu i roto. Te ʻāpī ia rā te piha ʻāpī ia nā ʻō ia piʻi te rave i teie ʻoʻi. Nō te mea, mea ʻohipa rahi atoʻa teie ʻohipa ia rave ʻia. Teie ʻohipa tōna raveraʻa, ʻaita e raveraʻa i ʻape i te ʻamatiti? E, ʻia ʻore ʻia tano maitaʻi te umu i te ʻama. Te roa e ʻama. I pō rā tātou, ʻia raverave maitaʻi i te umu ʻai. E toru mahana ʻia vai e huaʻi atu ai, i reira tātou e ʻite ai tōna huru, ʻua ʻama nei. I roto i te faʻanahoraʻa nō te oraraʻa i Rurutu i teie mahana, e ʻere atoʻa iho ā teie mau ʻohipa i te mea pinepine, tē tupu atoʻa ra rā i roto i te mau ʻōroʻa mē a te faʻaroʻo. E nehenehe ʻōna e vai hōʻē matahiti i te maoro. E pātata atu e piti matahiti. ʻAita ʻōna e ʻino. E i roto i te tau mūtaʻa iho roa, ʻua riro teie māʻa e tī i roto i te mau tupuna Rurutu. ʻIa haere rātou faʻatī nā Pōrīnetia, ʻa paʻi rātou i teie māʻa nā niʻa i tō rātou mau vaʻa, e ʻaore ia te paʻi. Nō te aha te tumu? Nō te mea, te taime e pau ai te pape i niʻa i tō rātou vaʻa, ʻaore rā tō rātou paʻi, teie tā rātou pape. Tē tere rātou i te tī, e tuʻu i roto i te miti, nō te ʻārarirari noa, nō te ʻamu nā rātou. Nā te reira e ʻānavaʻi i roto ia rātou, tō rātou tereraʻa nā raro i te moana. ʻA piti, ʻa toru. Teie tāua e te tī, faʻaʻamu atoʻa ia i te mau māmā i te ʻaiū ʻaruʻaru mai terā te huru. Nō te aha? Nō te mau maʻi i roto i te tamariʻi, nā te tī e faʻahi ia rātou i rāpae. E nehenehe atoʻa teie tāua e tī, ʻia rave te taʻata Rurutu, mai terā, tē tere rātou, e tūpaʻi i niʻa i te tuʻi-poi, nō te tāviri i te pape, nō te ʻāmani atu i roto i te mīʻa, riro mai ai ʻōna e poʻe. E parau te taʻata Rurutu, i roto i te mau rāveʻa ʻōpeʻa, tūparu. Terā, mea ʻānoʻi i roto i te taro, e tītaʻi atu i te haʻari, riro mai e poʻe tūparu. Parau ia te taʻata Rurutu, tūparu. ʻA hiʻo ana rā tātou, e fenua peu rahi ʻo Rurutu i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, teie rā, ʻaita paʻi nahonaho maitaʻi atu ra nō te neheneheraʻa i te mau rātere atoʻa, ʻia tae roa e hiʻo, e ora roa atu nō te tahi taime poto noa i rotopū ia rātou. E nehenehe roa te tahi faʻanahoraʻa pāpū, hōʻē hepetoma te maoro, e ʻita te mau manihini e fiu. E faufaʻa pāpū maitaʻi tō roto i te fāriʻiraʻa rātere. Nō te tātara i tō tātou fifi rahi, nō te ʻereraʻa ʻohipa o teie tau, eʻita nei e tiʻa ʻia faʻaau i tā tātou faʻanahoraʻa i te huru o teie anotau. ʻUa taui, ʻua taui te tau, ʻua taui atoʻa tāna peu. Tē horo nei tā tātou mau tamariʻi i te moni. Tē faʻaruʻe nei te peu a te mau tupuna. E iti te tāpeʻa nei, e rahi te tāpapa ra i te moni, e te hora. Nō reira, tei ʻō Rurutu noa i te ono hae, manaʻo vau, i roto i te tau matahiti i mua, ʻia moʻa te mau feiā paʻari, ʻua taui, ʻua taui taʻata te peu. I roto i te ʻāʻai nō te fenua, te parau nō tāna ʻohipa e nehenehe e amo, ʻaita i haʻamoʻehia i niʻa iho i te tau, ʻaita i haʻamoʻehia i niʻa iho i te parau nō te moni ānei, ʻua haʻamoʻehia rā i niʻa i te huru nō te taʻata. Nehenehe te huru o te taʻata e taui. Te parau nō te moni, te parau nō te tahi mau mea ʻē atu, e ʻite hoʻi e taui i te tahi mau vāhi. Te parau rā nō te huru o te taʻata, te reira te mea e nehenehe ʻōna e taui. Te huru te ʻohipa e tupu ra. Tāʻu e manaʻo nei, te huru i mua i te mau fifi e nehenehe e fā mai. E faʻaō mai te tahi mau manaʻo ʻāpī nō te hiʻoraʻa, e taui i te tahi mau vāhi. Tātā i te tahi mau vāhi. Haʻamaitaʻi atu ā te tahi mau vāhi. Faʻahoʻi faʻahou te parau, parau tumu nō te fenua i niʻa iho i te tahi vairaʻa maitaʻi pāpū. Nō te mea, ʻeiaha e moʻehia e tātou, te parau nō teie fenua, e ʻere nō teie mahana, e ʻere nō nānahi ra, nō ʻō roa mai. E tāʻu e manaʻo nei, ʻia riro paʻi te mau vāhi, te mau ʻohipa, e ravehia i ʻō nei, e te rave faʻahouhia i muri iho, e haʻapiʻiraʻa. Te tahi tāpaʻo nehenehe roa, tā te mau taeaʻe nō te fenua ʻEnana i vaiiho i Rurutu. Nō Rurutu iho te rāʻau e te ʻōfaʻi. ʻUa tarahia e Damien, ʻo Kahe, ʻo Uki. ʻIa riro rā teie tāpaʻo ei tāʻamuraʻa i tō tātou mau ʻatiraʻa te tahi nūnaʻa māʻohi i te tahi. Nō Rurutu, tō ʻoe mau rima turu. Tae noa atu i te mau mana e ora nei i niʻa iā ʻoe Rurutu. Nō reira i teie taime, tē fātata mai nei te hora o te maueraʻa. Haʻapoto noa vau i tā mātou mau paraparauraʻa. ʻUa tae tātou i te taime e pūpū atu ai tā mātou uō. Nā roto i te manaʻo tae e tō ʻoutou tāʻatiraʻa mai. Iāʻu nei, i roto i te ʻōreroraʻa parau te tiʻa o Nuʻuiva, e te tauihaʻa tāna i pūpū mai, nā Rurutu, tē ʻite ra vau ʻo taʻi toma. Maoti rā te taupupūraʻa o Rurutu i te tuatāpapa i tāna musée. ʻUa ʻite teie taʻata i te auraʻa nō tāna ʻohipa nanaʻo i vaiiho mai nō Rurutu, e reva i roto i te musée vai ē. Nō te mea, ʻua oti tāna musée i te pae ʻEnatama. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te tumu parau nō te haʻuti mātāmua a te pupu tamariʻi manureva nō Rurutu, ʻo Paparaʻi e te piri a Rivetāne. Teie te piti, e parau ia nō te ʻorovaru e vahine teie nō te moana. Nō te moʻe-noa-raʻa te taro a te taʻata Rurutu i ʻimihia i te mau rāveʻa nō te haru. I noaʻa mai ai ʻoia, faʻatae-roa-hia atu i mua i te aro o te ariʻi ʻo Epatiano. Te mea i manuia rahi roa i tāʻu hiʻoraʻa, te mau fare rimaʻī. ʻUa ʻite vau, ʻua manuia rahi roa te reira pae tā te vahine, e tā te tāne atoʻa, te mau rāʻau tā rātou i tarai. E te tahi vāhi atoʻa tāʻu e manaʻo ra ʻo tei manuia roa, te folklore, te ʻōteʻa, e terā nūmera tā mātou i faʻaineine i roto i te ana, ʻia manaʻo vau, ʻua māuruuru roa te taʻata. Nō reira, e tiʻa roa ia māuruuru tātou i te mau rima, tei ʻō aʻe mai tō rātou tauturu, i niʻa i tā mātou mau ʻohipa, tā mātou i rave i teie mataʻiti ʻo te 1900 i te 11 nō Tītema. ʻEita tō kukutu nā te fānaʻo i te mau tuhaʻa ʻohipa. Nō te mea te haʻati, te parau, te mea tāʻati, e ʻohipa teie e haʻatupuhia, e haʻaʻohuhia nā roto i te mau motu i Tuhaʻa Pae nei. ʻUa faʻaoti mātou e faʻatupu i teie taurua i te mau piti matahiti atoʻa, e ʻua tāpeʻa atoʻahia te ʻāvaʻe, ʻoia hoʻi te ʻāvaʻe Tītema. Te fenua, ʻua hōroʻa mai ʻo Rimatara i tōna manaʻo e hinaʻaro ʻōna e nāna e faʻanaho i te taurua o tei tupu i teie mau matahiti i mua, ʻoia hoʻi te matahiti 91. Teie rā, ʻaita teie parau i faʻaotihia. E tupu ā te tahi rururaʻa nā te mau tāvana i te mau taime i muri nei, e reira ia teie parau e faʻaoti roa hia atu ai. Māuruuru rā i te mau ʻōrero parau. Māuruuru e te feiā faʻanaho, te feiā haʻuti atoʻa. Māuruuru i te mau tino atoʻa i faʻaineine nehenehe maitaʻi i te taupiti mātāmua a te Tuhaʻa Pae. Māuruuru roa i te mau manihini atoʻa i ʻāfaʻi atu i tā ʻoutou tāpaʻo tururaʻa i tā tātou iho ʻohipa. ʻIa ora na, e tō te Tuhaʻa Pae taʻatoʻa, tē tiʻaturi nei au e fārerei ā tātou i roto i te maitaʻi. Haere mai tātou teie nei, tā tātou nei manihini, ʻo Hinano Riveta, te purotu o taua nei taupiti i taua matahiti ra. Hinano, ʻia ora na. ʻIa ora na, Heia. E māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai haere mai roto i teie nei faʻanahoraʻa heheu tā tātou. Tāʻu uiraʻa mātāmua, e aha te manaʻo i tō ʻoe ʻiteraʻa atu i teie nei mau hōhoʻa tahito? Te manaʻo mātāmua, e manaʻo ʻoaʻoa ia te ʻāvaʻe, te ʻāputu ʻoaʻoa, e? Nō te mea 28 mataʻiti te maoro, mea ātea atoʻa. I te taime paʻi ʻoe ʻa ʻō i roto i teie nei tataʻuraʻa, mea nā ʻai tupuraʻa mai teie manaʻo? Te ʻāroʻaraʻa vau i te ʻātupuʻia ra te mea, te tataʻuraʻa i Rurutu. Tei roto ia vau te avion. Tē rere mai ra vau nā te ʻāpīraʻa, tāpaeraʻa mai vau i mea e tauraʻa avion i Rurutu. ʻĀpī noa ra ʻoe, 16 mataʻiti, ā? E, ʻoia, 16 ʻoe mataʻiti, tāpaeraʻa mai vau i Rurutu. Haere roa atu ra vau i te ʻare mea ʻoire nō Rurutu, tāpaʻo tō ʻoe iʻoa. E ʻa vau i hinaʻaro e ʻakatumu. Nō te mea e, ʻaore e tamāhine, ʻāroʻaroʻa na vau ʻaore e tamāhine, e nō tōʻu atoʻa, nō te amo atoʻa tōʻu ʻenua ʻo Rurutu. E tō ʻoe atoʻa pāpā rūʻau? E tōʻu atoʻa pāpā rūʻau, nō te mea pauroa te mahana e parau noa ʻōna ē, tiʻa ʻoe ʻina noa e ʻa tomo i roto tataʻuraʻa. ʻA tanu e terā parau tāna. E ʻa te ani ia ʻoutou nō teie nei tataʻuraʻa, ʻoutou te feiā tataʻu? Tē ani ra ia mai mātou e roto terā roaraʻa o te ʻepetoma o te taʻurua, e tō mātou ia ʻite. E, tō mātou ʻite nei tō mātou oraraʻa. Oraraʻa, e tō ʻoutou ʻuru. Tō mātou ʻuru. Mua te aro o te taʻata, te oraraʻa o te mau rātere atoʻa, ʻia ʻite mai rātou, te roaraʻa o teie nei ʻepetoma, tō ʻoutou ʻōpuaraʻa ia. Te reira. ʻAore māʻiti ʻāviti ia. ʻAore mātou e mea māʻiti ʻāvei ia. E, i te māʻitiraʻa ia, manaʻo teʻoteʻo ia. E. ʻOaʻoa. ʻOaʻoa ia, e, ʻoaʻoa e te ʻāpeu. Nō te mea e maraʻa mai ā tō Rurutu, tere. Mua roa, tere. Tōʻu ia ʻaitoito noa ra terā ʻepetoma e, nō te mea e foʻo e vai e noa pauroa terā ʻepetoma, ʻa ʻite mua tō ʻoe nūnaʻa e parau, rātere. Rātere. E tamāhine Rurutu. Tamāhine e Rurutu, tamāhine Rurutu, e, te reira, te reira, tō rātou ia, tā rātou ia hinaʻaro ra. Tā rātou ia hinaʻaro ra, terā mau tamāhine matara i mua te aro taʻata. E i roto i te mau ʻoaʻoa i tāviri ʻaʻiti terā ra ʻāvaʻe te māra, ʻaʻiti tō manu, ʻaʻiti te mau ʻāpeu o te ʻaʻiti ia atu i mua i te nūnaʻa, mai te mau raʻa ʻoaʻi ānei, te tomoraʻa ʻārea ānei, te mau tere, e mau peu, ʻo tei ora noa ia ra i teie nei taime, ʻia atoʻa e manaʻo i niʻa i teie nei mau ʻoia, ʻua tāpae mai te mahana te ʻātere noa ia ra terā mau peu, e? E tōʻu manaʻo. ʻOipa maitaʻi? ʻOipa maitaʻi roa, ʻoipa maitaʻi roa. Tōʻu manaʻo, haere ā mau feiā ʻāpī, ʻa turu te, ʻamo, ʻaitoito noa ia rātou. ʻAitoito te ʻamoraʻa, teie nei mau peu. Te mau peu, te faufaʻa, e, nā tō tātou mau metua. Nō te mea, te mahana, e noʻo nei ʻoe i Tahiti nei i nā noa. E noʻo ʻaoa nei Rurutu, ā? I ʻore. ʻAuti ʻoe, ʻana mau e noʻo i Tahiti nei, ā? I ʻore, ʻārere rā vau tāʻu tāne, feruri atu ra vau e mea e paʻi e, ʻaia mea huru e Tahiti nei, ā? Tē hinaʻaro ra te ʻō i te ʻenua, tē vai roa. Tē vai roa, tē vai roa. E ʻārere atoʻa ʻoe i te ʻoutou mau taeaʻe, parau atu i niʻa i tō tātou nō Rurutu? ʻOia, pauroa taime ʻārere na vau, tei roto atoʻa terā pupu tuhaʻa pae. E ʻārere ʻua ana mātou, e ʻōpuaraʻa, pauroa. E Pereira, e ʻatupu ia ra tataʻuraʻa purotu o te tuhaʻa pae, nō te mataʻiti. Teie nei mataʻiti? Teie nei mataʻiti, e Pereira. I te mea tano atoʻa e ʻāpapū ʻia atu e, ʻo taʻi noa paʻi taime, te raveraʻa ia paʻi te taupiti nō tuhaʻa pae mā, ʻaita paʻi tāpiti ʻāua ia mai muri mai ai, ʻia ʻārere ʻāua atu paʻi ia te mau ʻenua o tuhaʻa pae mā. Terā tā ʻoe ʻaʻite mai ra nō, faʻaʻite mai ra nō teie nei, nō te tahi māʻitiraʻa purotu, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻenua nō tuhaʻa pae? ʻOia. E ʻoi mai vau i roto i terā uiraʻa tā ʻoe nō te paraparauraʻa o te tupu ʻāvaʻe te mea, māʻitiraʻa? Te mea festival, e. Tei roto ai te paraparauraʻa, e, nō te mea feruri ia ra te peretiteni o te pupu tuhaʻa pae, pēnei e, e ravehia, e tano? E tano e rave ia, ʻanaʻo ʻāua? E, pē ʻanaʻo ʻāua te mataʻiti mua, 18, ʻaore rā 20. ʻIa, ʻia. Manaʻo ia ra e tupu ai. Tupu ai. Manaʻo ia ra e tupu ai, e Rurutu, ʻaore e pāpū ia atu ra. Terā rā, ʻati ai noa atu e ia tupu mai teie nei taupiti, te piti ia, e tupu ʻua te māʻitiraʻa o te purotu. Teie ia mataʻiti a te ʻāvaʻe Pereira, ʻeʻere e māʻiti ia e purotu, o tuhaʻa pae? O tuhaʻa pae, nō te roaraʻa o te piti o te mataʻiti. Tupu ia a te 8 nō ʻEperēra i Papara. I Papara, nā vai ʻāpoʻo? Nā vai ʻāpoʻo. Te haereraʻa, ʻaita tātou Rurutu, piti mataʻiti i muri aʻe nā tō Rurutu i arataʻi mai, i arataʻi mai. Te tataʻuraʻa, e. Teie mataʻiti nā tō Tupuaʻi. Tē ʻite ra vau e te ʻanaʻanatae mai ra tamariʻi taiete. Te mau taureʻareʻa? Te mau taureʻareʻa nō te māʻitiraʻa purotu, ā? ʻOia. ʻUa ʻite atoʻa te tiʻotiʻo i roto ia rātou, nō te ʻite mai tō rātou, nō te amo mai tō rātou roʻo? ʻOia. Anaanatae? Anaanatae, anaanatae maitaʻi te amoraʻa tō rātou ʻenua, ē? Tō Rurutu anaʻe, ʻaore, ʻo te ʻauru atoʻa nō Tupuaʻi. Terā paʻi, te pauroa terā e pae atoʻa ra ʻenua. Terā tataʻuraʻa mai ra mātou te topa aʻe nei, ē. Te mea, te tamariʻi tataʻu, i arataʻi mai tāna, tōna hiʻoraʻa, tō tōna ʻenua. I roto terā ʻanaʻoraʻa. I roto terā ʻanaʻoraʻa, mea anaanatae maitaʻi. Anaanatae maitaʻi. Mea au maitaʻi, tupu maitaʻi te māʻitiraʻa tō terā mataʻiti, ē. Tāʻu poroʻi, ʻaita tō te ʻāpiti tamariʻi ʻāpī. E, teie haere, tō tātou ʻenua, ʻa rave tā tātou peu tumu. Tō tātou ia maitaʻi, tō tātou ia ʻāpeuraʻa. Māuruuru maitaʻi, i te poroʻi hopeʻa nō tō tāua nei hoʻi ia nūnaʻa nō Tuʻāpae, faʻaʻiteraʻa ia ia rātou pāʻatoʻa ē tē ora noa mai ra te mau peu o teie nei mau pae fenua, tē anaanatae noa ra te mau huiraʻatira, noa atu paʻi tē ʻaro riʻi ra te tahi māʻa faʻahiti. Teie rā, tē vai noa ra rā te anaanatae o te feiā paʻari atoʻa nō te tūraʻi i te mau ʻāpī atoʻa, ʻia ora noa mai te parau o terā, e terā, e terā fenua. Terā ia, hoa here mā, ʻua hope atoʻa ia teie nei faʻanahoraʻa heheu tā tātou i niʻa ia te taupiti a tō Tuhaʻa Pae mā i tupu nei i te matahiti 1989 ra. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, e fārerei ā tātou i roto i te tahi atu faʻanahoraʻa heheu i teie nei ʻāvaʻe fepuare.